Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke bakhona abadlali abakwilist Kaizer Chiefs ekuthiwa ke ngabakhulula apha ke kupheleni kwale season apha ke kuJune. Babalwa ke abadlali ke baphulaphuli ke liyavela igama ke likaPulemodi, liyavela ke igama ke likaAugustin Sereno, liyavela igama likaNkosingiphile Ngcobo, liyavela igama likaBruce Vuma umfana omdala, liyavela igama likaKhanyisa Mayo. Masiqale apha ke ngoKhanyisa Mayo. uKhanyisa Mayo umfana omdala niyamkhumbula into yokubana ke ebesuka kulaa tim yapha eAlgeria ngelowuni weza pha kwiKaizer Chiefs ngeenjongo zokubana ke ezinikwe izithuba iKaizer Chiefs lokubana ke azibonakalise, acace into yokubana ke unamava. Ize ke emveni kokubana iKaizer Chiefs ithe yabona into yokubana ke wenza kakuhle uKhanyisa Mayo, yonyuke nengalo kulaa tim yapha eAlgeria imsayine, imthenge uKhanyisa Mayo. Kodwa ngokwenkangeleko okwenzeka ngayo ngoku kubonakala ngathi iKaizer Chiefs ayisazingeni ezo ngokujonga iperformance kaKhanyisa Mayo, ngoba uKhanyisa Mayo akaselulanga isandla wazibonakalisa apha kwiKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ibonakala ngathi ke ayinamdla ke ngokubana ingamgcina uKhanyisa Mayo ngenxa yeperformance yakhe athe wayibonakalisa apha ke kwiKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke iza kumphindisa pha eAlgeria mhlawumbi kovela ke ezinye tim ke zawuthi zimfune ke uKhanyisa Mayo. Singene ke lapha ke kuAugustin Sereno. Augustin Sereno namkhumbula into yokubana ke ixesha elinintsi ibhola yakhe entle ebalulekileyo wayidlala phaa kwiMamelodi Sundowns, apho ke weza neempumelelo ezininzi, wabe ke uthathwa liqela leKaizer Chiefs ke umfana omdala. Uzamile ke phaa uqela leKaizer Chiefs, nangona ke kangazame ngokweneleyo ngoba ufike izinto noko zithande ukukekela. Kwanguye yedwa iplay ixesha elide ibibonakala ngathi yiplayer ke noko esemgangathweni, Duntsuza yedwa ke phaa kutshanje ubonakala ke engasenandawo. Eqala imatch ebhentshini ngamanye amaxesha angabikho kubakho kuplayers ke ezizoba khona phaa kuloo mdlalo lowo. Into ethetha ukuthi ke neKaizer Chiefs ke ngoku ibonakala ngathi uSereno iza kumkhulula. Nawukhumbula into yokubana ke uAugustin Sereno ngomnye wabadlali abarhola kakhulu ke apha phantsi koBetway Premiership. Mhlawumbi iKaizer Chiefs ke yakwenza unako na into yokubana ke imkhululu, kwenza into yokubana vule ispace ikwazi ufumana ke abanye abadlali. Sidlule ke lapho sibheke phaya ke kuPulemodi. uPulemodi umfana omdala kuthiwa ke kusukela oko wasuka phaa kwiGolden Arrows umfana omdala edlala nakubafana abafana, wafika kwiKaizer Chiefs ke wathembisa umfana omdala, wathembisa umfana omdala. Kodwa sothi ga ngoku kubonakala kulilize into yakhe yokuthembisa, kude kubonakala into yokubana ke ibhola yakhe ibheka kwelephini icala phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke kuthiwa ke ingazibona ke se imkhulu uPulemodi, futhi ke ngokusesikweni imkhulula into yokubana kahambe angaphinda abuye, ukwenza into yokubana naye avulela ispace abadlali abazathi bangene phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Sidlule lapho ke sibheke phaya ke kuNkosingiphile Ngcobo. uNkosingiphile Ngcobo ngomnye wabadlali ekuthiwa ke alikho ithuba ngalinikezwanga yiKaizer Chiefs lokubana makazibonakalise umfana omdala. Nee-injuries ke zike zazama umxhaphakela umfana omdala, plus ke nento yokubana ke akade afithe encakasana kwisitayile seKaizer Chiefs ke sokudlala umfana omdala. Kudala ke iKaizer Chiefs ke imnikeza amathuba kusukela oko wapromothwayo wobekwa phaa kusenior team umfana omdala. Uzothi ga ngoku akukabikho nkqubela phambili phakathi kwakhe neperformance yakhe kunye neqela leKaizer Chiefs. Kuthiwa ngomnye ke kubonakala ngathi iKaizer Chiefs ke ingamnikeza ithuba lokubana imlowune awazenzela igama kwamanye amaqela. Bruce Vuma umfana omdala kuthiwa ke noko lidithuba ekhona phaa uKaizer Chiefs. Waba khona kusekho iTumeleng Khune besanabo okhune besebancinci ngelo xesha elo. Wakhona kukho Akbey, wakhona kukho Freeze. Kudala wabakhona phaa uqela leKaizer Chiefs umfana omdala, kodwa akubonakala into yokubana eyakhe okanye ke ikamva lakhe libheka kweliphi na icala umfana omdala. Contract yakhe ayikavuselela uzothi ga ngoku uBruce Vuma.
Kaizer Chiefs akayibeka incaka sento kubana ke icontract yakhe kutheni na ingamnikeza uBruce Fuma, kodwa khona amahlebeze ngathi ke ngomnye ke wabadlala iKaizer Chiefs ke engazibona seyimkhulula uBruce Fuma. Uzothi ga ngokumfana omntla nguye ke osesezintanjeni pha kuqala leKaizer Chiefs, ngoba ke uBrandon Peterson usenomonzakalo na ukhumbula into kubana uBruce Fuma wabuya ke nangela xesha iKaizer Chiefs ibidlala iderby yabethwa phaa ngo-3-0 kwakuye kwakhipha uBruce Fuma umfana omdala. Nakwezi match iKaizer Chiefs iphumelele kuzo bekukhiphe phaa uBruce Fuma, kodwa uzothi ga ngoku akakasixhomi isandla apho abonakalisa khona into yokubana ke ngenene nangenyaniso uyafuna ukuhlala phaa uKaizer Chiefs. Iminyaka yakhe ke iyilapha ku-10 umfana omdala ngoku ekwelaa qela leKaizer Chiefs. Zange waba ngunumber 1 goalkeeper eKaizer Chiefs, zange umfana omdala waphefoma ngale ndlela okubana angaze anconywe kuthiwa ngangu-goalkeeper of the season. Zange umfana omdala weza nodumo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Yonke ke le minyaka ihleli phaa kwiKaizer Chiefs, ngomnye kwabadlali ke kubonakala ngathi ke iKaizer Chiefs ke iza kumkhulula. Injalo ke baphulaphuli, nani ningake ningene nitsho nento yokubana nicinga njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.